Tosok, samping leq tosok. Samping, baruq jok tengaq, sekeq. Malik bait ken due anu tisun. Due. Malik bait. Mun bersih nini, ini bersih laloq kan. Aran jaq long time niki kan ye araq. Tamaran long time. Ha, bahasa Inggris no kan. Long panjang, time waktu kan. Long time. Lamun bahasa Lombok lain kan. Angkaq dendeq pedas laloq kena long time, long time ya dendeq pedas laloq kan. Dendeq, ndeq nini saran bersih, aran jaq semenoq no ndeq mulus ape baraq otak semenoq, ndeq. Ndeq mulus kembeq, ye nyerimut. Nyerimut, ya niki hukum fikih harus jelas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بأن جعلنا من أمة سيد ولد عدنان. الحمد لله القائل سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الأمي، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Al-Mukarram, sahibul majlis yang sama-sama dewek pelungguh muliakan, tokoh masyarakat, segenap hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tengiring puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesampun ican pelungguh kesehatan beserta kesempatan sehingga boleh hadir pada siang niki dalam menggapai dan menuju dan berusaha untuk mendapatkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam ngiring aturan kehariban baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salawat dan salam yang senantiasa tiang pelungguh lantunkan kehariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengannya kita mendapatkan syafaat di waktu tidak ada harapan kita selain syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq saq sampun pedasan tiang kan? Araq. Ah, ye lueq wati aran leq mudi-mudi nu saq girang-girang ngaji, jaq macem leq ngaji, jaq wikan. Nggih, alhamdulillah, baruq sampun pirengan masalah istinja, sanget siq penting. Kitab napi yang kita baca baruq niki? At-Tadhhib. Niki At-Tadhhib kitab, apa nama, dalil-dalil matan Taqrib. Niki memang sampun tejelasan baruq masalah syarat-syarat istinja. Araq saq lebih lengkap pembahasan syarat istinja niki, saq lebih merinci sebut leq kitab Nailur Raja. Nah, biasen syarat istinja, lamun niki kurang sebut leq kitab matan Ghayatul Ghayah wa Taqrib. Laguq leq kitab matan Safinah niki sebut araq baluq syarat. Termasuk saq tesebut baruq niki, beliau niki, wa alla yantaqila. Napi kenen wa alla yantaqila, ndeq pindah, maksud niki baruq, ampure, ayanda, artin napi, lamun jok aiq atau yaq meneq, umpame niki kan, pas meneq niki ndeq pindah jok samping. Biase lamun jamaah bini jaq, lamun ngelek jok mudi lain jaq, urung bau kadu anu batu. Atau saq mame sin letik entan semonoq kan. Mbe lin pindah, ento lin pindah leq Hajarain. Ape lin pindah no de buaq apa gun, buaq kumbi, buaq apa gun teparan kan. To lin pindah saq leq bawaq no, due buaq no. Due buaq lin pindah, maka den bau kadu batu. Ya artin tidak berpindah, napi kenen tidak berpindah, kotoran niki ndeq berpindah. Begitu juga andem jok aiq, andem jok aiq umpame buang air besar atau qada hajat. Dimim jok aiq mu pertunin mu tongkel lain pindah. Aran ye berot dengan kan. Ye berot mu tongkel melain. Den bau kadu batu niki maksud pindah. Lamun pindah seberaq leman niki jok niki jaq bau, lamun niki pindah kotoran, ye saq maksud niki den bau. Kemudian niki masalah kanggo ape ndeq kadu selain batu. Mangkin batu susah gerah jauh batu jok atas pesawat kan. Pesawat mangkin terkadang lueq ndeq naraq batu, betul, batu leq pesawat. Mangkin taet pesawat, leman niki dateng Jakarta, apalagi maq lumbar haji, terkadang ndeq naraq, araq jeding. Araq aiq, laguq aiq saq sugul jok to doang, jari bisoq kuningan doang, jari bisoq pendek doang, pure. Laguq siq maq bebisoq pelungguh, ndaraq bait siq pamaiq baraq nyedok, pure leq jeding tebalik. Atau aiq ndaraq, berembe kadu tisu tesiepang tenoto leq pesawat, tisu. Nah, tisu niki, niki sampun araq leq fatwa Majelis Ulama Indonesia bahwa tisu niki menempati tempat batu. Bahkan lebih ape ni teparan niki? Lebih praktis, wah, penteran ya, kawan ni mana? Lebih praktis niki ketimbang batu. Maraq langsung nyerap. Lebih praktis silaq. Ande melumbar, cukup wah jauq ande melumbar leman Lombok tipaq Jakarta, hajat moto lumbar jok Bali kadu pesawat. Ini keserem laun dari atas pesawat. Paling praktis beli tisu aja 1.000. Cukup siq bisoq mene. Gampang. Ndeq nenten araq masalah, bekas niki nenten araq masalah. Karena napi? Intin saq aran istinja niki kadu batu karena mengangkat kotoran. Laeq enggak naraq dengan kan? Intin kadu batu. Atau yang menempati apa saja yang mampu mengangkat kotoran, maka boleh dipakai istinja, termasuk tisu, paling gampang. Tisu saq sekeq lamun mame niki cukup sin anu, sin ape aran, sin bekonceng. Konceng julu laguq mun mudi jari bebae. Mun mudi jari bau, berembe ke tao bekonceng sekeq ni. Mele siap panjang saq ni. Agak jauq siap-siap ni. Ini laun leq kapal nike saq lalo jok ape aran nu, jok Sumbawa. Araq undangan tablig akbar jok Sumbawa. Lalo jok Sumbawa laun aiq niniq nebih leq kapal. Jauq tisu gampang. Ono saq ndaraq masalah sembahyang, temaap sise niki. Temaap sise. Barat basen beliau baruq tosok, dendeq osok leq tempel leq tengaq, beleq umpame ade niki loang semenoam. Pamen kene kan. Niki loang semenoam. Berembe entan tosok, samping leq tosok. Samping, baruq jok tengaq, sekeq. Malik bait ken due anu tisun. Due. Malik bait. Mun bersih nini, ini bersih lalo kan. Aran jaq long time niki kan ya araq. Tamaran long time. Ha, bahasa Inggris no kan. Long panjang, time waktu kan. Long time. Lamun bahasa Lombok lain kan. Angkaq dendeq pedas lalo kena long time, long time. Ya dendeq pedas lalo kan. Dendeq, ndeq nini saran bersih, aran jaq semenoq no ndeq mulus ape baraq otak semenoq, ndeq. Ndeq mulus, kembeq, ye nyerimut. Nyerimut. Ya, niki hukum fikih harus jelas. Nah, sisen saq ono sono seniq selak-selang saq nyerimut, lamun wah meno tat persi nini, gerah ye biam saq paksa ye base kasar ye, dendeq wah pedas lalo aneh. Ah, yang bari bena ye yang buka bae. Ndeq nini masih erin be saq bau tah. Daraq onos, maka mencukupi. Niki malah paling bagus angkaq tiang terkadang ye siq istinja tisu. Tamu ketaek pesawat, kesereng leq pesawat, ye siq istinja tisu. Nenten araq masalah. Bareh turun leq pesawat, araq aiq karing taq ngulu doang mu sembahyang. Bekas niki temaap. Dakaq masalah niki tekus leq bawaq leq bandara, mu tekus ngelek, mu basaqan, foto semenoq, foto semenoq, nenten araq masalah, nggih. Niki sangat siq penting niki permasalahan istinja. Karena selueq dengan, lamun jaman laeq baraq basen dulu leq Allah, ye naraq girang bestinja, bestinja laun letik-letik, letik-letik, wah, najis. Ah, mangkin jaq gampang. Tisu niki paling gampang. Niki bau kadu seminggu-minggu. Niki kadu mestinja. Dakaq naraq aiq, baraq basen dulu, dakaq naraq aiq leq deket, kanggo kadu tisu. Ah, tiang ndeq napun tiang niki kan. Aku besok dan kau lalu mesti hanya di kau. Oh. Nah, nggih. Nah, niki permasalahan istinja. Araq baluq syarat istinja laguq sampun tejelasan niki leq kitab At-Tadhhib fi Adillati Matnil Ghayati wat Taqrib. Kitab niki dalil-dalil kitab Matan Takrib, ye solah gading kitab niki sande bedoe perlu beli niki. Ye to dalil-dalil. Andem teketuan masalah dalil, batur-batur sebagian sekediq-kediq, ape dalil, batur dalil. Beli kitab saq bedoe dalil. Dari selapuq kitab-kitab fikih saq tekarang siq ulama Syafi'i, terkadang niki ndeq tetulisan dalil. Matan Safinah, Fathul Qarib, Matan Takrib, Napi endah Umdah, selain nenten araq tetoloqan dalil hadis leman Al-Quran. Al-Quran nenten araq, hadis nenten araq, laguq selapuq berdasarkan dalil. Laguq mangkin zaman niki sekediq-kediq mbe dalil, sekediq-kediq mbe dalil. Ye, ampun tulisan dalil. Lamun tulisan dalil, kelaq lah laloq mandin dalil ni hadis Rasulullah, mubarak dait hadis Rasulullah salainan. Masalah nyentuh kemaluan, araq hadis Rasulullah, "Man massa dzakarahu falyatawadda." Sai-sai sentuh kemaluan julu ataupun mudi, sai-sai sentuh kemaluan hendaknya berwudu. Araq sahabat datang beketuan, "Berembe Rasulullah mun demaq semuq?" Itu kan sebagian anggota tubuhmu, ndeq batal. Mun mbeam kadu hadis, ni araq kadu saq no, araq kadu meno. Ye pun tebeng ite buka-buka hadis sendiri. Karena araq ilmu, harus muikan. Mbe nasakh, mbe mansukh. Ni usul mustalah hadis ndeqn tao. Selapuq ndeqn tao, asal bedalil doang, asal sulu-sulu berfatwa. Niki parah mangkin. Dakan setenar napi. Araq ustaz teleq YouTube inisial K leq bejulu Khalid, bau ning kena jamaq-jamaq aja. Kembeq naput sebut, adem saq onyaq-onyaq. Mun wikan niki saq kereng-kereng buka YouTube. Ha. Tao Ustaz Khalid? Ha, tao mah. Selapuq pun tao. Ape unin teketuan? Ape unin teketuan Ustaz ye? Ustaz, bagaimana hukumnya? Unin teketuan. Ustaz, bagaimana hukumnya seseorang yang ketika berwudu hanya membasuh kening? Ndaq membasuh kepala. Meneq doang lueq dengan saq wudu kan, tabiq. Ni ndeq aran kepala, basuh kening. Apakah sah solatnya? Ini pertanyaan dari jamaah. Jamaah dijawab oleh ustaz ini, Ustaz Khalid Basalamah, adem saq wikan. Ye entan Ustaz Wahabi sin bejawab doang. Barang hadis-hadis ni doang belajar fikih jaga. Mbe ulama fikih coba. Ape unin terus bejawab? Setahu saya, jawaban dia niki. Setahu saya, menyapu kepala, membasuh kepala itu bukan yang ndak wajib katanya. Setahu saya, membasuh kepala itu ndak wajib. Jadi, yang wajib itu katanya hanya membasuh muka dan tangan saja, sebagaimana tayamum. Jadi, yang membasuh kepala, kaki itu sunat semua. La haula wala quwata illa billah. Ye teparan salafi no, salah pikir jaq ini en. Iyo, ke unin. Kembeq napoq kena menike, lamun masalah niat, nenten araq masalah. Masalah tertib, ndaq masalah kena ndeqn wajib tertib, nenten araq permasalahan. Laguq pas, napi unin pas kena otak ndeqn wajib tesapu, nae ndeqn wajib pun kena sunat. Nah, ie jari masalah beleq. Kenapa? Karena ayat jelas leq dalam Al-Quran, empat mazhab, ndeqn araq beda pendapat. Selapuq ulama mazhab empat, mulai dari Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hanbali, berpendapat bahwa kepala dan kaki wajib dibasuh, rukun daripada rukun-rukun wudu. Lamun ndeq tebisoq, ndeq sah wudu. Dalil napi? Dalil dalam Al-Quran, napi manik Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Wah, baca Quran dia? Sampun baca kan? Basuhlah, usaplah kepalamu dan kakimu sampai mata kaki. Sai bemanik? Allah Ta'ala kan? Allah Ta'ala jelas bemanik, lamun miaq sembahyang, manik Allah Ta'ala, bisoq muem, engkah bisoq muem, terus engkah bisoq imem, osap otam, engkah ngosap otam, ngampun bisoq nae. Jelas dan tersebut leq Al-Quran, sehingga ulama ndeqn araq beda pendapat. Ni masalah usul, ndeqn araq beda pendapat ulama. Si terkenal, sai ndeq wikan Khalid Basalamah leq TV. Sok bejawab, bejawab doang. Banding kena Imam Syafi'i, Imam Nawawi. Laguq ndeqn uah kaji pendapat, mbe sin baca-baca seketes, sin pete, buka tutup. Baca pendapat saq sesuai kance ni, sin potong-potong, potong-potong, potong-potong. Tanpa membaca semazhab secara keseluruhan. Niki satu contoh. Siq lueq contoh. Teketuan masalah niat, aran Ustaz Puraya. Niki saq kirang nongol TV Roja, TV-TV Wahabi niki. Jamaq-jamaq Wahabi, oh ni. Wahabi. Apa uni teketuan? Masalah niat. Ndak ada mazhab Syafi'i itu yang membolehkan niat, hanya satu saja. Uni terus meni. Imam Nawawi saja ndak membolehkan niat. Lekaq. Pembohong, ini araq media ni. Bani bukaan, bejulu, bekitapan julu. Apa unin leq kitab? والتلفظ بها. Bahasa Imam Nawawi ni unin tiang jaq. Bahasa Imam Nawawi, والتلفظ بها سنة. Melafazkan niat sunnah, kata Imam Nawawi. Ngguq mbe Imam Nawawi dah nin kanggo anu ni. Bah dengan sah baca selapuq kitab Imam Nawawi. Bahasa kita jaq sumpre jamaq unin kan. Ndeq kau nyumpah jaq. Si sepak dengah-dengah. Iya unin. Nah, habis selapuq unin. Ndeq wajib. Padahal terkenal. Lamun ndeq iya bidang, ndeq bejawab. Ndeq semel terkadang ndeq bejawab. Ndeq semel saq tekena, ndeq tahu soal kembe. Iya terkenal. Ndeq semel kena ndeq tahu no. Mun ndeq tahu be anu ni. Amun teka tuan, ndeq tahu, ndeq tahu, ndeq ngerti. Angkaq tiang lamun tetep, lamun ngaji-ngaji niki jaq kance leq pondok, saq kuliah-kuliah niki. Aku ngisi leq kuliah-kuliah niki pertanyaan. Ndeq tahu, ndeq tahu. Atau terkadang ndeq kebaca laun, lamun ndeq ngerti jaq lepas. Apa? Gerah ndeq pedas. Gerah ndeq pedas. Ah. Ya sawer. Jelas unik saq baruq niki laguan kan. Adim saq dendeq boye dimin kena ustaz terkenal, ustaz, oh, ustaz saq ni kena meno. Padahal ie doang unin te tetulak jok Al-Quran, tulak jok hadis. Kembeq bait ucapan Imam Syafi'i, lebih baik tulak jok Al-Quran ketimbang tulak jok pendapat Imam Syafi'i. Tetu apa ndeq? Ie unin. Berarti Imam Syafi'i ndeq kadu Al-Quran, ndeq kadu hadis jarin. Padahal nu jelas Imam Syafi'i, imam-imam saq lain selapuq ndeq berfatwa leq hawa nafsu. Selapuq fatwa Imam Syafi'i, selapuq fatwa imam-imam yang lain berdasarkan Al-Quran, berdasarkan hadis Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq berdasarkan hawa nafsu. Selapuq ni doang dasar. Sehingga tiang demi kedengah doang siq lueq. Demi teketuan masalah fikih, ngawak masalah fikih. Lalu ziarah kubur haram, tai naco muni ziarah kubur. Ya Allah, tisiq nane jaq ampur. Berembe hukum ziarah kubur? Haram, sirik. Ziarah kubur makam ni, makam wali, makam wali, makam tai naco ni kena makam para aulia. Kembeq, tetu jaq hadis siq bace laguq ndeq nuah kenaq entan berajah, lamun ndeq kenaq, lamun dengan ndeq kenaq entan berajah pekih. Berembe? Tes, satu, dua. Terang, suara terang. Lamun leq niki jaq terang, badeq laguq ni speaker ni, sawer bahasa anu jamaah. Terang, terang. Lamun dengan ndeq pacu entan berajah fikih, apalagi nyan ndeq berajah pekih, pendapat-pendapat ulama yang lebih memahami tentang hadis-hadis Nabawi, maka ie lueqan bekeh kance pekih. Bekeh doang lueq, pekih ndeq naraq. Dengan ziarah kubur, paran haram. Bace hadis, bace hadis. Tetu hadis, kenaq hadis, hadis, bun bace hadis niki hadis sahih. Kenaq hadis niki. كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها. Laeq siq kelarang ziarah kubur dan ni, lalu ziarah kubur, kubur saq rapet-rapet. Ni mbe tenaraq kene hadis kubur saq rapet-rapet. Ndeq naraq nie romboan no siq lekaq tunggak elaqan. Nie ngeromboq. Ndeq naraq leq hadis tie, lamun leq hadis tie, aku larang kamu pade ziarah kubur, laeq siq pade larang ziarah kubur, base Nabi. Lamun nani jaq pade lalo ziarah kubur, soal ingetam jok akhirat, ingetam jok kematian. Ie mbut suruq ziarah kubur, adeq saq inget diriq ni, wah bale terakhir lemaq. Laguq ape unin nie? Dulu aku larang kamu ziarah kubur, sekarang ziarahlah kubur karena mengingatkan kepada akhirat atau kematian. Ape unin terus? Kubur yang deket-deket. Unin nie, mbe taoq naraq kubur yang deket-deket. Ninggal nani dengan toaq, mbe taoq ninggal dengan toaq, to leq Lombok Utara, lalu petoq haram muni. La haula wala quwwata illa billah. To, sembawaq ton meninggal semeton. Nah, ndeq kapete, ndeq kalu adeq meninggal, ya kembeq kena to tulakan roh nape? Ya to pete haram terlalu pete. Kenaq atau ndeq? Dengan ampun telarang laeq siq Nabi sallallahu alaihi wasallam ziarah kubur masa-masa awal Islam, ndeq naraq kuburan dengan Islam. Kuburan dengan kafir doang. Nabi dateng leman Mekah tipaq Madinah, baruq tame Islam. Ndeq naraq kuburan dengan Islam. Ie pun telarang ziarah. Setelah berlalu lama, musim berganti, napi terjadi? Taun dari taun, taun dari taun, sehingga banyak umat Islam meninggal dunia, lueq umat Islam saq ninggal. Nah, ni jaq pade ziarah kubur soal lueq dengan Islam meninggal. Ziarah ni senaram lalu enten. La tusyaddur rihal. Dalil kedua, diperi ke dalil kedua, dalil ketiga. Paran dengan ndeq uah berajah jage. Sin paran mesaq bace hadis. La tusyaddur rihal illa ila salasati masajid. Dendeq pesusah diriq melampaq langan kecuali jok telu masjid tu ni. Mbe? Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjidi Haza. Jok Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, kance masjidku ni, muni. Enggaq-enggaq lain kanggo Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, masjid ni. Masjid Nabawi. Enggaq lain kanggo, lain ndeq kanggo. Biase lamun jok masjid, lalo bedagang atau lalo sembahyang. Ya telu ziarah kubur jok masjid apa telu sembahyang? Berarti ye kenen. Dendeq pesusah diriq lalo jaoq-jaoq, kecuali jok telu ni lalo sembahyang. Lamun ziarah kubur, ndeq naraq kaitan kance hadis ni. Ape taoq salaq, Ustaz, saq kene mentie-tie? Ni leq Lombok. Ha, ndeq kasebut aran, laguq cerite maran jaq Ustaz Mizan, ente paran. Kembeq nape ni? Kata Imam Ibnu Hajar, sin bace pendapat Imam Ibnu Hajar, laguq lamun ndeq sependapat, sin sebut. Cocok kire-kire meni? Nah, ni yang bace karangan tulisan beliau. Siq peleng, mbe saq cocok jok aku, jaq ie kesampean, lamun ndeq cocok, jaq sebut-sebut, dah akaq naraq tu. Ye entah, araq pendapat Imam Ibnu Hajar maksud meni, sin bace kena kitab Imam Ibnu Hajar, Fathul Bari kan pendapat, laguq ndeq bace pendapat saq kene napi Imam Ibnu Hajar bebase, pemaknaan secara khusus, yakni, secara umum, ndeq nie maknen base Imam Ibnu Hajar niki mayoritas ulama, ndeq ie pendapat ulama. Pendapat ulama saq telarang, saq kurang solah, jaoq-jaoq leq lalo pete sekadar sembahyang. Enggaq leq suruq jaoq-jaoq leq sembahyang kecuali jok telu. Ie pemahaman saq kenaq. Laguq ndeq bace siq nie. Ye lueq dalil. Oh, Nabi doang leman Madinah, to Masjid Quba lain, pire kilometer, puluhan kilometer. Ye lain lalo sembahyang, tetep bilang jelo Sabtu. Mengko mbeq no Nabi. Ya, dalil sing kanggo dah, kadung nggih. Jari, adeqm saq wikan pelungguh, adeqm saq hati-hati, mbe saq tuan guru, mbe saq ustaz, bum wikan mumpuni akan kualitas keilmuannya, bum wikan mbe gurun, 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 sanad keilmuan, mbe ton berajah, mbe ton berajah, bum wikan, ye lain berajah. Nie ndeq naraq sanad. Ndeq bedoe sanad, silaq mbe joaq, mbe ton bedoe sanad. Araq berajah saq kene Ustaz Tenacong, saq kene makam Tenacong no. Ape ni, kuburan Tenacong ni kene makam no kan. Araq anak buah tiang, niki bale leq Bagu taun kan. Tiang leq niki Bagu taun ngisi aja. Tiang ajah, baruq naraq pire bulan pindah ngaji ni leq Pondok Pesantren Abu Hurairah Jegaran leq Mataram. Lamun tantang debat, uwim saq ngaji leq aku, nani ne 2 bulan, sugul mun tantang debat. Dedeq kamu guru, joaq jok te mai, ni kene bukaan kitab dah. Kanak kesikodeq, sing ndeq debat masalah. Mu tiang mbe kejoq leq sekolah, mu ie doang tebahas baraq nike. Ndeq kapal leq Mekah tiang, leq Yaman taoq. Yaman taoq sekolah. Yaman taoq niki 6 taun, laguq mauq mindah ngaji leq anu, ndeq leq Mekah jaq. Leq Saudi taoq ngaji. Ndeq leq Mekah, leq Saudi, laguq kan lamun kene Mekah jaq, tuh kene Saudi. Laguq tiang ndeq kene Mekah, leq Saudi taoq 2 taun, 8 taun ke niki. Jari, ite mengkedek laeq. Jaq mengkedek-kedek. Ndeq kaq pacu jaq baleq jari, pula beleq, nggih. Jari, niki permisalan-permisalan bahwa harus dengan niki bedoe sanad. Lamun ndeq bedoe sanad keilmuan jaq, ndeq percaya keilmuan. Harus ni gurun, hai ton ngaji, guru nie, hai ton ngaji, guru nie, hai ton ngaji, sampai kepada Rasulullah sallam. Pemahaman jari nyambung. Tiang bace kitab Imam Nawawi, ndeq kapuni ke doang, bedoe sanad sampai Imam Nawawi. Tiang berajah leq guru karan Syekh Salimin Said bin Jamil, niki leq Yaman. Beliau berajah leq Mufti Atarim, aran kitab Imam Nawawi, aran Minhaj. Berajah leq gurun Syekh Bafadhal niki Mufti Tarim. Terus sampai Imam Nawawi. Selesai bace kitab Imam Nawawi leq guru niki, langsung tetulisan sanad. Telah khatam kitab murid kami Abdurrahman. Dari awal sampai akhir menghatamkan kitab Minhaj, telah baca dari awal sampai akhir kepada saya, saya telah baca kepada guru saya, dan guru saya telah baca kepada gurunya, gurunya terus sampai kepada imam. Menike tebaca tiang. Ndeq tapu baca-baca beli kitab terus baca-baca, ndeq, araq sanad nyambung jok pengarang kitab. Lamun nie sekeq-sekeq bedoe sanad, ndeq bedoe sanad. Jari lamun baca kitab, hai, menurut pemahaman nie, ie wah entan baca. Jari lamun araq ndeq paham, lamun guru entan mengaji, ah, napi kene niki ndeq paham. Lemaq murid beketuan, napi kene, meni unin guru ngelai. Lemaq murid si murid, meni unin guru ngelai. Menike entan, ie ampun penting sanad, sehingga basen imam, salah seorang imam salaf mengatakan, "Laula sanad laqala man syaa ma syaa." Ha, seandainya karena tidak ada sanad, sekali, jikalau tidak ada sanad, maka orang akan berkata semau, semele-mele naq dengan ngeraos, lamun ndeq araq sanad. Laeq dengan laeq turis, baru-baru zaman-zaman laeq salaf. Sai kai kaken terong, meni, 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 mun pahale. Terus hadis. Ndeq araq sanad, jaq percaye. Terong, kalau siq tak kuat, lemes siq terong. Araq hadis-hadis palsu. Hadis-hadis palsu. Lueq hadis-hadis palsu. Kanggo tecerita hadis palsu, laguq ndeq sanggup sebut sebagai hadis, ne hadis tepinaq-pinaq siq dengan-dengan laeq sebut. Ne lueq niki, lueq. Nggih. Jelas niki? Jelas. Hadis sekediq-kediq no ni ustaz. Ni Google doang, YouTube doang sin buka. Jelas dulu napi saq taoq buka niki, adeq saq pasti keilmuan, adeq ndeq ngawak-ngawak. Baraq-baruq ah ngulu ah. Enggaq noh wajib ngulu, bisoq otak, mui bisoq mua, kance bisoq ime doang. Bisoq otak sunat, bisoq nae sunat. Mun ndeq naraq niat ndeq wajib, tertib ndeq wajib, berarti tertib ndeq wajib, ime bejulu bisoq, pernah bisoq mua, nah selesai enggaq. Wah ngulu wah. Perasaan tengok ingat ngulu kan, wah baru bisoq ime, kance bisoq mua. Lamun menurut pendapat ni Ustaz, Ustaz Wahabi. Yo, ni ketiang araq dengan komen, jaga saq komen-komen tie jaq. Oh, lo naraq tersinggung. Adeq be tersinggung aneh. Aku lebih tersinggung ke masih. Santer entar lah singa. Niki sudah menyebar di Indonesia mazhabnya Syafi'i ketika dimasukkan pemahaman-pemahaman barat niki aneh bin ajaib, santer sin tidak cocok lamun pemahaman barat niki. Nggih, mangkin sebagai penutup niki, ndeq kanggo ndeq laloq mangkin, mami, karing-karing seberaq doang. Karing-karing seberaq doang. Kesah doang mangkin sekediq. Anu niki tiang ngecor masalah baru wah kedung saq sanggup. Ha, beliau mu tiang mangkin ngecor leq bale. Mangkin balik ki mulai niki mu ngecor niki leq bangunan dengan bar leq pondok. Mu ndeq mai idap kabelen dah tiang laguq wah kedung sanggup. Ha, jari lupaq ke tiang bar kene siq tukang, lalu meh seberaq niki, nggih. Ha, niki Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena mumpung lemaq-lemaq terakhir bulan Isra atau bulan Rajab. Lemaq-lemaq terakhir bulan Rajab, karena mumpung masih kondisi atau masih dalam suasana Rajab, sangat penting pelungguh sami untuk mengambil hikmah dari perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu naik di langit pertama, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sai kancen bedait di langit pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi Isa. Nabi Isa kena ajak bahasa, mbe ketok kitab atau bait. Ya, dua versi ni, dua ulama tenete ni. Ulama ni ada dua. Araq kena Nabi Isa, araq kena Nabi Adam. Mbe saq kena ni? Apa ia beriuk tu? Ha, ketua je, saq kena Nabi Isa, mbe Nabi kitab pembait ketua dalil secara dengan Wahabi. Ha, ni lain. Dua ni, leki penamper ni. Lagu ndak begajuh warih, Nabi Isa, Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Adam. Nabi sai, ha, niki sekarang bedait. Inaq. Dalam kitab Dardir Mi'raj, kisah Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq riwayat, ndeq leq tiang niki jaq, lamun ndeq sadu, buka silaq leq kitab Dardir Mi'raj, jelas tu sebut. Nabi taek langit pertame, bedait kance Nabi Adam. Leq kitab, ndeq nyendeq nin tiang. Leq hadis. Taek langit kedue, bedait kance Nabi Isa, baruq maraq base tie. Bedait kance Nabi Isa, dait Nabi Yah-, kembeq die kance bepisaq. Nabi Yahya kance Nabi Isa, Nabi Isa kance Nabi Yahya nyengken bepisaq. Inaq siq Nabi Yahya dait Nabi Isa, ie besemeton. Inaq Nabi Yahya, Siti Maryam kance inaq Nabi Yahya, ie besemeton. Jari, ie ken bepisaq. Ia pun beri waktu taoq langit kedue Nabi Yahya kance Nabi Isa. Langit ketelu, ie tan beret Nabi Muhammad kance Nabi saq paling gagah. Nomor due siq gagah leq Nabi Muhammad. Nabi Yusuf. Langit keempat, sai ican beret? Amin dah silaq, udah cabut terus. Ndeq kapu sini jaq. Oh, boleh bahasa kau. Langit keempat Nabi Idris. Langit kelima Nabi Harun. Langit keenam Nabi, langit terakhir. Ha, Nabi Ibrahim 100 buat inaq. Langit terakhir Nabi Ibrahim, langit kepituq beret kance Nabi Ibrahim. Napi hikmah dari sejak pertama niki hikmah semua, laguq niki be hikmah saq pertama niki tebait. Nabi ketika naik langit pertama, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jawab malaikat penjaga langit pertama. Pire jagaq langit pertama? Langit pertama tejagaq siq 70.000 malaikat, masing-masing sekeq leman 70.000 niki jauq 70.000 malaikat. Lamun tejumlahan 70.000 kali 70.000 sama dengan pire jari? 4 miliar, kurang lebih 4, pas wah, 4 miliar 900 juta. Ye saq jagaq langit pertama, berembe tama tau liwat jok langit pertama 4 miliar malaikat tejagaq. Para mamolah, Nabi pertama kali malaikat datang, malaikat Jibril, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sai? Teketuan Jibril. Sai kance? Muhammad. Ye entan bejawab, lamun teketuan. Napi hikmah? Adin jelas, unit bejawab, dendeq girang ngeremeng, dendeq mentang-mentang, mentang-mentang pemimpin malaikat. Sai pemimpin malaikat silaq? Malaikat Jibril kan? Pemimpin malaikat, malaikat Jibril, ndeq mentang-mentang, gerah ndeq taoq kene, gerah ndeq taoq aku pemimpin. Mentang-mentang jadi pemimpin, lah siq gaye. Lain gaye, lueq tiang, araq anak buah ke tiang. Siq tetep kajah. Padahal tiang doang ajah laeq. Siq dengah bareng dengah, beriuk kamar tetep tajah. Mun nani araq sebedoe yayasan, bangun majelis taklim, bangun pondok, apa aran mu pinaan. Aku ndeq taek kuwi dengan. Nyaloh jari DPR. Lamun dait padahal bilang jelo, bilang kelemaq ngaji. Lamun bedait, ndeq naraq ndeq semel-semel, besalam-salam. Nongaq beda julun. Padahal ndeq dengan diriq tajah, tedengah bilang kelemaq. Bilang kelemaq tajah ngaji. Laguq ndeq semel leq julun jamaah. Jamaah, mun guru, dia tetap guru, araq onas guru. Ndeq araq onas, ndeq mele tehormati, laguq nie harus tao beradep, berembe tao beradep jok guru. Dakaq jari presiden, dakaq jari atasan, tetap ulama, guru tetap guru. Lamun ndeq ie, ndeq mele tao. Lamun ndeq atas dasar guru, mbe langan tao. Mentang-mentang wah nyaro jari DPR, mu ndeq menghormati leq guru. Nabi sallallahu alaihi wasallam kance malaikat Jibril, sai Jibril, hai kance Muhammad. Lamun teketuan pelungguh, ande menelpon jok dengan, apalagi menelpon jok tiang. "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." "Sai?" "Tiang niki. Tiang ambe tiang niki jamaah Embung Borok." Angkaq saq mbe ye lueq nah jamaah Embung Pati, tiang wah niki. Angkaq jamaah Embung Borok, wah pokok saq tiang wah jamaah Embung Borok. Angkaq jamaah saq mbe, jamaah Embung Borok jim side. Hantu. Harus jelas. Sampun tiang tidak kereng tiang becerite. Laeq araq batur sanawiyah kenelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sai ni?" Nah, gerah ndeq inget kege, kance sanawiyah laeq. Sanawiyah, wah, 20 taun dia selesai sanawiyah. Hai ni, teketuan, tiang kan niki, segerah ndeq tandaq. Alemaq be berat pun tao kan. Mudi ndeq be nelpon meno jaq, be penasaran doang. Jelas-jelas entan teketuan, tiang Abdurrahman, tiang. Sehingga Sayyidina Huzaifah bin Yaman datang jok Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," base Nabi. Nabi niki Sayyidina Huzaifah. "Sai leq duah?" base Nabi, "Tiang, ya Rasulullah." "Angkaq sai?" "Tiang, ya Rasulullah." "Sai angkaq tiang?" Ndeq naraq aran, meno tapi yang sinam. Saya jelas-jelas nang bejawab. Niki contoh, adeq napi hikmah lamun tekuruan. Sebut aran. Niki tetajah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq temen munkiran, base ulama, Nabi mengingkari perkataan Sayyidina Huzaifah mengatakan tiang, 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 tiang. Ni aku, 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 tini bae tao. Kan molah kan araq dengan assalamualaikum, unit lamun dengan jogang kene tiang ni, jaq unit. Nah, jogang no dah, ndeq teberi bekal lawang. Ni saq ndeq baraq tu datoq bagu. Assalamualaikum, aparan pencet bel, assalamualaikum, muni, hai, tado, dan mele bejawab, mau puniq doang bel bale no kan. Mamiq jeken sembahyang. Terus sembahyang, dimin tengaq sembahyang, ndeq tao bae dengah bel ti muni-muni diriq. Mun bukaq masa jogangan no aran. Menober terus. Burung sembahyang isi. Rin harus jelas dan bejawab, niki adalah hikmah pertemuan Nabi sallam langit pertama. Begitu sampai langit kepituq, seluruh penjaga malaikat langit, penjaga-penjaga langit dari para malaikat dan semua nabi menyambut kedatangan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe lain nabi saq lain? Ha? Enggak sebut saq baruq no doang. Nabi 124.000 nabi mbe lain. Sebut wikan as lain no, mbe lain nabi no. Ha, ndaraq sambut nabi. Mbe lain. Nyeken mesare jaga tu berembe. Ha? Ha, buat jamaah. Mbe lain nabi-nabi saq lain, oh, kelueq nabi mbe lumbar kena tiang. Ha? Araq taoq jawaban. Mun araq taoq jaq kebeng hadiah silaq, araq jaq hadiah. Ha? Angkat tiang doang ndeq taoq, buku ketua, kena. Mbe lumbar. Angkat tiang ndeq taoq, masa niki kera. Ya, buku ketua asal apa taun araq jauh, ha? Ndeq taoq, ndeq kok bedait kance malaikat Jibril, tokaq ketua ni nah. Andai kamu bedait, jaq balik ketua, nah, mbe lain malaikat saq. Kembeq bukan enggak kancen bedait Nabi leq langit pertama sampai langit kepituq, saq pituq nike enggak ada cerita leq hadis, enggak ada cerita am. Mun araq endah kancen bedait, saq bace jaq cerita am, laguq enggak nengkah dait, enggak kancen bedait Nabi, enggak entat bace leq kitab, enggak entat cerita siq Nabi, enggak entat becerita. Yang tugas, no jaq sampean siq Nabi, no tecerita, ya teromboq-romboq, ya teromboq-romboq, lekaq terjadi jok Nabi. Enggak entat tecerita, ini enggak entat becerita. Balighu anni walau ayah, sampaikan dariku sekalipun satu a. Sekeq bumuikan, sekeq sampean, due bumuikan, due sampean. Dendeq, oh, aku jaq ndeq kebani nyampean, ndeq keman tao ni kidap diriq, ku pire amaq nyampean. Manaq am taoq dengan salaq am tedoq doang. Taoq tesalaq maro masih. Yaq sampean jaq laun aku tepantoq ke malik. Wah, penem dete paling anu no sok-sok ya badaq-badaq dengan. Kena dete paling kamu girang meni-meni. Saq meno jaq araq kesalahan lain jaq biase. Saq no tot kenaq tot salaq jaq yang suruh nasihat. Dendeq sili tenasehat. Niki saq pertame. Terus sebagai penutup niki al mukarram. Sebagai penutup dah ni sekeq dah. Ndeq kanggo lalo ya langsung pamit lagi niki karena anu niki ngecor. Mun saq kedue, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, dendeq salah paham nggih. Nabi perjalanan Isra niki ye saq kadu buraq, leman Mekah tipaq Masjidil Aqsa, ye saq kadu buraq. Lamun leman Masjidil Aqsa dateng Sidratul Muntaha sampai menghadap Allah Subhanahu wa Taala, ndeq kadu buraq. Jelas? Umparan kadu buraq, lueq dengan masyarakat pemahaman umparan kadu buraq. Ndeq, buraq enggak leman Mekah dateng Masjidil Aqsa. Leman Masjidil Aqsa taek tipaq Sidratul Muntaha sampai ngadek Allah Subhanahu wa Taala, ndeq kadu buraq, laguq tangge kadun. Pire kelueq tangge, bau siq metung, bau siq tetung. Mun taq kadu tangge beraq biase meni jaq. Nyumpir, anak tutuq Nabi, kemancan dateng langit pertame 500 taun kan. Langit pertame doang, nyumpir, anak dateng langit begitu. Langit pertame 500 taun, kedue sampai langit kepituq 3.500 taun perjalanan, pire anak tutuq. Nah, jadi sebut leq riwayat niki tangge saq kadun Nabi enggak-enggak tangge naraq 10 tangge. Laguq dendeq pikiran aja berpirun tangge no jarak jari. Jelas leq hadis tangge saq kadun Nabi araq 10. Dimin taek doang tangge sekeq taek juk langit pertame tangge niki. Taek langit tangge kedue, teriq langit tangge pertame niki. Wah, dateng langit kedue. Sekedar taek tangge doang. Berembe entan pikir, oh, ndeq taoq tiang dah. Niki mukjizat, ndeq bau siq pikir kadu otak. Jadi niki. Kemudian perjalanan Isra Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq kene Isra araq pas Mi'raj niki taoq, karena kisahnya niki beda-beda riwayat bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam di perjalanan beliau, dalam perjalanan Isra Mi'raj beliau, beliau menemukan dengan sopoq dengan saq kembe tegeroh siq malaikat baraq dengan geroh bembeq. Wah, pedasan dengan geroh bembeq. Araq bembeq pun pedasan teselanean siq epin. Hah? Araq. Berembe-rembe kekangen jok bembeq pun selanean. Paran dengan jogang. Ijogan bembeq dan sekeq doang selanean. Araq dengan selanean bembeq tu leq YouTube kengan. Dengan tegeroh barang, tegeroh bembeq, manusie tegeroh. Malaikat tegeroh, mbe tom tegeroh, umikan dengan geroh bembeq, lamun tegeroh, mbe linaq tegeroh. Ini ente jauh uleq atau ini ente suruh bekaken. Wah, ini para bembeq angkaq mbe lain tegeroh. Lemaq angkaq tao, lemaq para bembeq doang selapuq, bembeq, bembeq. Enggaq doang. Lemaq leq akhirat, tegeroh baraq geroh bembeq, geroh baraq geroh onte. Toli maq tegeroh siq malaikat, maka-maka tegeroh mun pedasan siq Nabi, Nabi, yan tebeng bekakenan, yan tebeng mangan, penduduk nerake. Ape siq tebeng mangan? Dui. Dui ape? Dui saq macem andang, dui bejerege, ie saq tekaken dui niki. Mukawe tekaken dui. Wah, ndeq mele kaken lemaq nerake. Gerah kaken dui, ndeq mele. Aget berembe temen ndeq mele. Bebebe seru-seru ngangan diriq, nime melemakan diriq. Ime ni wah kah bau siq melapaq diriq, ie lapaq diriq lemaq mesoso. Berembe run kayuq mesoso, bedui kayuq, la ilaha illallah. Kayuq bedui kakenan lemaq, barang bedui doang. Ndeq no doang, araq zakum. Napi zakum ni? Kakenan nerake paling pait ndeq araq tandingan. Ape endah ndeq cukup, ie lueq makanan lemaq leq sorge. Pade baraq ite roah, laguq lain roah manok, sampi, jaran, dan selapuq. Laguq nike jaq lueq masih kakenan leq nerake, laguq kawe kaken dui. Ha? Kawe kaken buah-buahan, araq buah-buahan. Laguq ie pait tutuq wah. Ndeq kancen pade, ape endah jari makanan? Kance barak api nerake. Kawe metamaq barak api nerake. Berembe kepanas, sekedar tame jok elaq doang, langsung naq bangkal elaq, langsung naq lebur elaq, langsung naq masak selapuq awak, sekedar tamaq doang. Imam demak doang, imam langsung naq melepuh. Langsung naq belek imam siq api nerake. Ie tekaken batu-batuan nerake. Ie siq pedasan siq Nabi, ndeq takut. Mun tiang doang ie pedasan, berembe ndeq takut kan? Beketuan Rasulullah jok malaikat Jibril, "Ma haza ya Jibril? Ape ni wahai Jibril? Ape tande ni dengan saq kaken barak api nerake, kaken dui, kaken pait-pait kaken?" Maka jawab malaikat Jibril, "Ye wah ni Muhammad, tande dengan saq ndeq mele bayah zakat." Mauq merampek seto ndeq bani bayah zakat, kembeq itung-itungan siq beli rabuk, mauq seto 2 timbang, 100 timbang, pire jari? 700. 2 timbang siq bayah nenggale, siq bayah lowong, siq bayah ngome, siq bayah meni. Dong pire maq bejari, burung gak mauq. Burung mele bezakat terus. Mani bezakat setimbang. Dong ape ke mauq? Oh, ini. Pun bezakat. Ndeq naraq persiq harte. Nie wah lemaq dengan saq ndeq mele bezakat, ie wah rue lemaq. Lemaq harte meno ie terubah harte lemaq jari dui, jari zakum, jari barak api nerake. Harte saq ndeq mele zekatan. Ape terus berembe ruen? Lueq endah dengan bedoe kepeng eleq bank ndeq mele zekatan. Coba tunas saq gati mem saq bedoe kepeng leq bank di atas jute coba. Angkat-angkat, besilaq angkat lamun araq jaq kenunas, kene tiang ndeq ape tunasan diriq, bangun nah, berbadan baraq beliau. Laguq beliau kan wah betutup. Tiang nike araq 5 bulan wah tadi bangun nah, keruen pusek jeken belebung. Berujan panas, berujan panas, ndaraq siq atep. Siq lueq tek beketuan leq jamaah araq bedoe kepeng atas 100 jute. Ndeq ape tiang, ndeq. Bezakat, cep tu pondok belian, bener-bener pusek. Yak lakoq zakat. Ndeq kapok lakoqan diriq ndeq. Ndaq be ke tiang ndeq. Ah, kebeng pelungguh nyelaun siq kadu. Ndeq, ndeq beng tiang, ndeq. Tu juan keres ni kan. Kebeng. Duit kepeng. Berembe kelueq kepeng saq wajib zakat leq bank? Lamun wah sampe ukuran kepeng leq bank, ukuran emas 85 gram, pire zakat emas? Nape 85 kan? Ye. 85 gram. Angkat cerite lamun salaq jaq tegur. Ndaq salaun sampean leq YouTube, ite teror terus. Oh. Cerite sampean. Lamun ndeq salaq, 85, wajib zakat. Jari kepeng, lamun wah sampe kelueq kepeng ajin emas 85 gram, Sampai kepeng aji emas 85 gram milik bank. Emas murni laguq, ndeq emas 17 atau emas 22, emas 24 karat. Lamun wah sampai kepeng ajian emas 85 gram eleq bank, wah simpen selama setahun, wajib zakatan. Lain bayar pajak no, lain pajak kance zakat, lain. Saq bedoe wajib zakatan silaq. Bedoe usahe ndeq bani zakatan, awak bayar pajak, lain no pajak, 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 mulaq mesti abot. Yo, aduh, lamun dengan ndeq mele zakat, leman dalem kubur ilim telilit seulah, sampai leq akhirat lemaq ie tambah tegeroh bareng dengan geroh bembeq. Saq ndeq mele bayar zakat. Zakat bedoen bembeq, sebare bembeq. Pire bembeq araq satak. Zakat araq sekeq, bembeq araq satak, araq sekeq zakat. Puh, berebek. Araq bedoe bembeq satak ti. Lamun meno 40 araq. Lamun 40 masih wajib zakat sekeq laguq. Lamun 30 ndeqman wajib zakat. 39 bedoe ndeqman wajib zakat. Nah, ape ni teparan minimal 40 bembeq baruq wajib zakat. Lamun bedoe bembeq 40 wajib zakat. Lamun satak ndeqman wajib zakat. Satak 20 ndeqman wajib zakat. Satak 21 wajib zakat due. Bedoe 300 wajib zakat telu. Laguq ndaraq bae dengan atongan zakat bembeq. Zakat sampi. Ndeq naraq leq bembeq dah Lombok lah, wajar. Ni, ndeq naraq pun mele zakat, laun. Bedoen emas, sin simpen leq balen. Emas, koin-koin emas, bedoen seboq ndak ndeq mele zakat. Paran ndeq zakat, jag. Toloq emas leq balen, nah, bekebeleq. Nah, ndeq baraq beleq bate lah, bekebeleq bate. Pire laloq? Araq 2 kilo andin emas baraq beleq bate tie. Bate sekeq araq ndih. Araq balik lebih. Wajib zakatan. Lamun simpen doang. Lamun simpen doang emas saq baraq kebeleq bate tie 2 kilo lebih. Wajib zakatan. Wajib zakatan bilang taun. Merebin ta mun ndeq mele zakatan. Jual. Oh, kepet leq bank, wajib zakat. Berembe entan? Ya, sedekahan jok nete ade saq jari ruen sepandek no kan. Atau kurang, cok lebih lueq laloq, lamun sepandek niki jatuh balik jok entan ndeqman jari bangunan. Pondok. Ndeq tepondok tiang, wajib zakat. Termasuk niki, barang tambang, wajib zakat. Lalo bau emas, lueq bau emas, sekilo bau emas, wajib zakat. Bau harta karun, wajib zakat. Pun paren, kelueq, wajib zakat. Pokok napi saq kadu jari makanan pokok, wajib zakat. Ande nyambuq siq medaran pelungguh jaq wajib zakat. Araq nani dengan medaraq siq puntiq, taun medaraq siq puntiq. Enggaq, puntiq doang siq medaraq, ndeq kanggo saq lain, kanggo zakatan kadu puntiq. Dengan beras siq bezakat, aku jaq puntiq jaq joqan, umpame ni anak buah, umpame anak Mukarram, nang guru. Napi siq medaraq, beliau puntiq doang siq medaraq, bilang jelo. Puntiq siq bezakat jok beliau. Ande ie makanan pokok. Lamun ni makanan pokok, ape aran? Beras. Lamun joqang ke manuk jaq keterimaq, laguq romboq siq beras. Ndeq sah soal kan? Ndeq sah bae. Ndeq sah siq anu manuk atau ape-ape. Dakaq jaq mahal. Kurme joqang 3 kilo jaq. Amun tiang sesah kadu kurme ndeq dapet ndeq sah, sah. Sah. Laguq mangkin napi am joqang umpame mujair 3 kilo am joqang. Mbe mahalan mujair 3 kilo kance beras 3 kilo? Nas mahalan mujair kan? Laguq sah zakat siq mujair. Ndeqne sah. Terimaq atau ndeq? Aku terimaq lamun tiang jaq laguq malik no bezakat siq lainan tu. Berkat tolak dengan bare. Aku terimaq ni laguq ndeq sah zakat siq ni lalu malik bezakat siq lain. Aku terimaq. Om ndeq mele jaq, oh, lamun ndeq sah ni jaq ketukah menoq ni. Oh, ditukah lamun berat bayangan jaq. Nggih, jelas. Jelas. Due doang tadi hikmah lueq lalu boleh lupaq laun, nggih. Karena waktu niki tiang ndeq kanggo ngoneq-ngoneq, nah. Ampure bae. Aneh, mu jam 3 bareh nike. Masjid-masjid sedi langan. Ndeq kamaq sembahyang masjid leq langan, jaq bareh mu lamper laun kan. Ya, girang negur-negur batu. Anggap bareh ni tukang sembahyang langan. Kan sembahyang langan telampar, pas tepeng lu tak ngeraos. Laun nu apa? Angkat bareh kaq sembahyang ti langan tukang sembahyang. Girang saniki aku bejulu. Langan tukang sembahyang bareh. Ti tukang sembahyang. Diriq sembahyang di langan bareh telampar. Ndeq ne sembahyang langan, sembahyang leq masjid sedi Sedilang. Nggih, Bu, sekadar niki tunas ampure, agung-agung sinampure, adeq araq tutur kata tiang saq kurang berkenan, adeq temaafang. Tasalaq jari tiang pribadi, lamun saq kenaq jaq jelas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau Rasulnya atau leman syariat. Nggih, sekadar niki. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Doa langsung. Nggih, berdoa sila. Nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما مرحوما. لا تجعلنا ولا فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا من رحمتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويله. اللهم ارزقنا إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر وشرف وكرامتك في الدنيا والآخرة. بارك في هذا المكان، وبارك في من قام لهذا المكان، وبارك في مدرسها، وبارك في طلابها، وبارك في هذه القرية، وبارك فينا جميعا يا الله. طول عمرنا في طاعتك يا الله، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة لكل خير دافعة لكل شر، مع اللطف والعافية وصلاح العاقبة وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا، وخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.